Ke nānā wikiwiki nō paha kākou i kēia mau mea i heluhelu ʻia mai nei. Uh, lālau nō hoʻi ka lima. So, aia nō ʻo Luʻukia mā e hiamoe nei, a lālau nō hoʻi ka lima o Maile-lau, uh, o Luʻukia a paʻa akula nō hoʻi ka lauoho o kona pōkiʻi o Maile-lau-liʻi. Huki akula me ka manaʻo ʻo kona mea aloha nō kēlā e huki nei. So, yeah, blah, blah, uē, ua puoho, puoho like aʻela lākou. Maopopo paha iā ʻoukou kēlā huaʻōlelo, but hōʻike nō naʻe wau. Pu, puoho, puoho like lākou. Puoho, puoho like lākou ka uē um, um, no ka mea ʻaʻole ia kona kāna mea aloha a me, a me ka huki ʻia ʻana nō o ke oho. So, puoho aʻela a ua hoʻi nō paha ka maʻi o Luʻukia. Uh, pau ʻana ke ala kūpouli o loko i ke aloha. Eh, I think, wait, hold on. Here, you can look at it over here. Actually, I compiled it already. Kūpouli. Uh, kūpouli o loko i ke aloha. So, me kēlā nō kona manaʻo, ʻeā? Befuddled, just distracted, like stupefied. Uh, i, i, i ke aloha i ke kāne. And then, yeah, like me ka maʻi ma mua, ke nānā aku i nā mea a pau, noʻonoʻo ʻo ia i kona ipo. Um, ke nānā aku nō i ka moana, i nā ʻale, me kēlā nō, manaʻo ʻo ia no kona ipo. Uh, let's see. Uh, ʻo au kā, kā ke aloha e luaiele nei, e kua e hoʻokahi nei. Uh, luaiele, eh, you know, here. ʻO au kā ke aloha e luaiele nei. Zoom in maybe. Oh. That's helpful a little bit. So, ʻo au kā, kā ke aloha e luaiele nei ai ho, okay. So I'm kind of living a, a saddened life or, you know, not, not a full life. Kind of trudging along, trudging along um, with, with, because of her sadness. Um, but, uh, pau nō hoʻi kēlā i ka lohe ʻana i ka leo o Kawaihoa ma uka. ʻOiai ʻike nō hoʻi nā poʻe e noho nei ma kahi o Kawaihoa. ʻAʻole wau kamaʻāina kahi o Kawaihoa, but ʻakahi nō a le, a, a haʻalele iā Kawehewehe, so it's probably somewhere between oh, Kawehewehe, that's a town surf break, so mai Kawehewehe aku um, ma mua nō hoʻi o Hanauma area, so someplace along ʻĀina Haina area, Kawaihoa, aia nō paha kahi inoa ma laila. But, lohe ʻia nō hoʻi ka poʻe o Kawaihoa, ma uka nō, ʻoiai ʻike nō hoʻi lākou uh, ke ʻuā, ʻuā nei, e ʻuā nei nō hoʻi ka poʻe ma uka um, i ka mea e ʻike ʻia nei ma luna o ka moana, e neʻe nei ma ka moana, ʻo ia ka mea e neʻe nei i ka moana, ka pūnohu, ka uakoko, ka ʻulaʻula o ka waʻa, nā mea a pau e ʻulaʻula nei, ʻeā, pupule nō hoʻi lākou i ka ʻike ʻana kēnā mau mea. Um, a no laila kāhea aku nō hoʻi ʻo Kawaihoa, kono aku nō hoʻi lākou e pae, e pae ē, e pae. So, ma ka ʻike ʻana nō hoʻi kēnā mau mea, ʻo ka lohe ʻana kēlā mau mea, ʻae mai, ʻae maila nō hoʻi ʻo, ʻo, ʻo Mailelauliʻi. Ua ʻaʻole nō ʻae ʻo ia, akā ua hoʻoholo nō hoʻi ka waʻa i luna, eh, i uka. A ua pae nō hoʻi lākou ma ka pae ʻana nō, hāpai ʻia nō hoʻi ka, ka waʻa me nā mea a pau o loko o ka waʻa. Komo nō hoʻi i loko nō o ka hālau. A kēia he mea nui. Ah, lele kona hauli. I don't know if I put it over here. Hauli. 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 Hmm, like mauli. Hauli. Lele ka, lele ka hauli. Mauli. Hauli. Lele ka hauli. Nā hauli. Hauli. Lele ka hauli. E, kēnā ʻano. A lele ka kona hauli. Mauli. Hauli. Mm, surprise. Lele ka hauli. Hmm. I was saying that wrong too. Ma kaʻu heluhelu ʻana. I said hauli, but it's hauli. Like mauli. Mauli, hauli. Hauli. Nā hauli. Hauli. Mauli. Hauli. Hmm. Kala mai. He mea ke aʻo, ke aʻo nei nō hoʻi wau, ʻeā? He mau mea hou nō hoʻi noʻu. But anyway, lele ka hauli, ka hauli. Lele ka hauli i ka ʻike ʻana kēia poʻe uʻi la ka launa ʻole. E, um, ua komo nō hoʻi ka mea ʻai, ua ke hoʻomākaukau ʻia nei hoʻi. Ke ʻā mai nei nō hoʻi ka imu, he puaʻa, ʻīlio, moa. A unu ʻia maila nō hoʻi nā mea ʻai o ke kai, hāʻukeʻuke ʻopihi limu wana, nā mea ʻai a pau. I don't think I put it here, but mea hoihoi, a maopopo iaʻu kēlā huaʻōlelo, unu. So there's pulled together, and there's this is nothing. I don't think it would be this. Like this is more of a offering or to offer or an altar for offerings. So it wasn't really that. So manaʻo o pull together, ʻeā? Kiʻi ʻia nō hoʻi, ke, ʻoiai, kēia mau mea ʻai, hāʻukeʻuke ʻopihi limu wana, ʻaʻole nō kēlā i hoʻomoʻa ʻia, ʻeā, ʻaʻole nō kau ma luna o ke ahi, a i hoʻokomo i ka imu. Kiʻi wale nō, unu. Hoihoi kēlā wehewehe ʻana, kēlā huaʻōlelo no kēia ʻano hana, ke kiʻi ʻana, ka hoʻo, ka ʻohi ʻana, ʻaʻole nō ʻōlelo ʻia ʻohi ʻia maila, unu ʻia maila. Unu ʻia maila kēia mau mea. So hoihoi nō hoʻi kēlā. A hāʻule nō hoʻi, haupa, haupa i ka meaʻai. ʻIke ʻia nō kēlā he mau mahele aku i hala aku nei. A haupa kēlā ʻano o ka ʻai, like ʻai voraciously to like full on eat. A ʻai nō hoʻi lākou. Kēia poʻe kaikamahine a, a ka uʻi launa wale, launa ʻole. Me kēlā nō kā lākou ʻai ʻana, ʻeā? That's hoihoi. ʻAʻole ia he dainty or girly or, or, or royal, royal style of eating. Just haupa nō hoʻi. Eat voraciously. Full on eat. Uh, let's see what else words. Okay. Yeah, that's later. So, haupa lākou ka ʻai, aia nō hoʻi ko lākou poʻo i lalo. Um, kono ʻia e ea mai, ea, ea like. I think it's ea, ea like. I don't think it's ea. Ea. If anything, it would be this. Dust, mountain, pitch. I think it's just ea like. Well, I don't know if it's ea or ea. To rise up, raise, raise your head, yeah. Kēia ʻano ea. Ea like nō hoʻi ka poʻo i luna a nānā i nā kamaʻāina. Uh, mea, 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 they, but, um, and kēia hoihoi, eia ka hōʻailona o ke aliʻi. Oh, there was uh, interested in ma hea ana nō hoʻi lākou, or mai hea maila nō kēia poʻe uh, kaikamahine. ʻOiai, he mau hōʻailona ke hōʻike mai nei, he kaikamahine ʻai aupuni kēia, definitely royal. Ke nānā aku, I mean, ʻo ia paha ka mea, nā mea ʻulaʻula o ke kai, ʻeā? Ka mea, uh, ka pūnohu ʻula, I can't find it, ka ua koko a pēlā wale aku e neʻe nei i luna o ka moana. So, me kēlā, ʻo ia nō paha nā hōʻailona he kaikamahine ʻai aupuni kēia. Um, so, nīnau nō hoʻi ʻo mea, ʻo Kuaihoa, E holo ana ka waʻa i hea? Ko ʻoukou waʻa i hea? Pane maila, ʻO ia, i ka welona o ka lā, ka ʻāina i ka welona o ka lā. E holo mākaʻikaʻi ana nō hoʻi mākou ma neʻi aku nei, o ma neʻi aʻe nei. A ma hope, a hoʻi aku nō ka ʻāina hānau. Okay, maikaʻi, noho, pae, ua pae nō hoʻi ka waʻa. O ka ʻāina kēia e noho iho, liʻuliʻu, a laila liuliu nā waʻa. Liuliu. A liuliu, a laila liuliu nā waʻa, prepared, ready, so, um, you know, refilled, replenished paha. Um, and, uh, kono ʻia e pā, he pā wahi leʻaleʻa hoʻi kēia no nā kamaʻāina o ia hana nanea nō hoʻi o kēia lā. So, ka heʻenalu, ka pūhenehene, ke kōnane, ke ka hula. ʻO ia nā leʻaleʻa hiki nō hoʻi iā kākou wāhine ke pāʻani. So, kahi mea, ʻo Kuaihoa, he wahine nō paha kēia e ʻōlelo nei, ʻo ia iā kākou wāhine ke pāʻani. Unless, I don't really know if it's possible if this could mean our wahine ke pāʻani. But ʻaʻole nō maopopo leʻa iaʻu. I koʻu manaʻo, ke kuhi ʻana ka ma koʻu maopopo ʻana, ʻo ia nō paha he wahine nō hoʻi ʻo Kuaihoa. Um, ʻae mai nō Maile Loli, yeah, sure, pāʻani nō hoʻi kākou ʻo ka heʻena, nīnau ʻia, ʻo ka mea hea, ka pāʻani hea e makemake nei, ka leʻaleʻa hea kāu i makemake ai? Ka leʻaleʻa hea kāu i makemake ai? The leʻaleʻa, mea leʻaleʻa in this instance is the thing being makemake. That's hoihoi. It's a different, something worth noting. Makemake i ka leʻaleʻa. Kēia mea he, ʻae, he pāʻani, but he leʻaleʻa. Nā leʻaleʻa, oh, hold on. Leʻaleʻa hoʻi. Pāʻani is like the action of playing the leʻaleʻa. ʻAʻole kēia e kapa ʻia he pāʻani, he leʻaleʻa. He hana leʻaleʻa nō. He hana nanea nō hoʻi ia wahi, he wahi leʻaleʻa hoʻi. We pāʻani the leʻaleʻa. The leʻaleʻa is a thing. It's the noun. The verb of doing it is the pāʻani. That's a theory I'm having at this very moment that I don't know if it's true, but we'll have to see. I'll have to note that somewhere. Pāʻani ka leʻaleʻa. Uh, because it says, oh, ka leʻaleʻa hea kāu i makemake ai. If anything, it would be e pāʻani. Yeah, ka leʻaleʻa hea. Okay, that makes sense. Oh, ka heʻenalu ka, ka mua. O ka heʻenalu, and then o ka heʻenalu, ka mua o ka heʻenalu, ke kaha nalu ʻaʻohe papa, like me kēlā heihei ma mua, ʻeā? Kēia manawa ʻōlelo ʻia, ʻehā, oh, and then ma hope, kū ana i luna o ka papa. Kēia mea, ʻehā holo ʻana i ka lālā, ʻehā holo ʻana i ka muku. ʻO ka mea e lilo ai. So, me kēlā nō e lanakila ai, a o e eo ai, e loaʻa ke eo. E lilo ai ke eo. Hmm. A pili ʻia nō hoʻi ka iwi e like me ma mua. And then kēia nani wale nō. Oh, ʻo wai nō hoʻi nā poʻe? A ʻo wai nā poʻe o ma hea e? ʻO wai nā kānaka ʻo ia kaha i ka heʻe uʻi, he uʻi i ka heʻenalu. Hoihoi nō hoʻi kēlā i koʻu manaʻo. Kanaka uʻi ʻo ia kaha i ka heʻenalu. See, the interesting thing is you don't know where is Kane and Wahine in this, but he kanaka uʻi i ka heʻenalu. This one earlier says, um, hiki nō hoʻi iā kākou wahine ke pāʻani. So the wahine can play, but I think these are kane because before ka, ka hana nui a ka hoʻohālikelike ʻana i nā poʻe ʻike ʻia nei me nā me kāna ipo. She's always comparing the people that she's seeing with the ipo, with her ipo in her mind. Uh, Lu'ukia is doing that. So it's interesting. I don't know if these people are kane or wahine, because ʻaʻole nō wehewehe ʻia he mau kanaka uʻi wale nō. Um, well, Anyway, Makapū, Wailupe, Kuliʻoʻo, ʻo ia ke ʻekolu, uh, kanaka uʻi ʻekolu. But here, he mau kanaka uʻi wale nō kēia a pau e ʻaihue ai i ko kākou manaʻo makemake kāne. E kēia poʻe kanaka uʻi nui wale. These are some kanaka uʻi wale nō. E ʻaihue ai ko kākou manaʻo makemake kāne that takes us away from wanting men. ʻAihue ai ko kākou takes away our thoughts of wanting men. But I don't know. I mean, it could be a kāne, like these three kāne are the ones that take us away from wanting kāne, or it's these three wahine who take us away from wanting kāne. Yeah, but ʻike ʻia ana nō ma hope o ka ke mau nō ka heluhelu ʻana ʻike ʻia paha. Ke ʻoia wale nō, ʻano lōʻihi kēia.